Yisu Khrista temeim salem amangba pur ajak den lemsateper. Tsüngrem o angaba nung temoatsü angutsü asoshi asenok ajaki sarasadema amentsü ni mepishir. Asenoki tembar mesüra metemer kar ajurudang, junga lir ma ta asüngdangba ama, town nung ni nenoktsang, adianu, na Khristan taküm junga lia otar ma ta asüngdangner. Kechiyong, ni town nung asenok den Khristan taküm indang nungi ajungshiner. Khristan takümji koda tongtibang asübaji tanü asenok aika mashingleni aniba iba omen nung asenoki ajangshi arudagi. Anungji town nung asenok den azüngtsü shimtetba laiji, Tenyar Mapa 11:26. Aser kodang pai Saul ajuru, pai pa Antioki anir aru, parnoki küm ka renteta arogo den külemi liasü. Aser nisung aika dang sayu. Antiok nung nütsüng temdangji tamasa Christian ta ajasang, Christian ta aja. Tenyar Mapa 11:26 nung jangja jangja iba tenüngji ja lir. Iba laishibaji reprangerbang, Barnaba-i Paul bushia Tarsai ao. Aser yang nungji ki tena Antioki meyipa aru. Kechiyong, Barnabaji Jerusalem nungi Antioki tamangertem lir ta angashia, iba reprangi aludang, parnok tanela nung amshiba temoatsü ngua, pai Paul ja semer aniruba iba lai nung angur. Aser parnoki yangji, iba Antiok nungji, bendanger lima nungji, evangelism mapa tulu inyakba, küm ka renteta, nisung jenti Khrista dangi aniruba, iba record ji angur. Aser yangji, mezüngbuba Christian ta tenüng agütsü yangji zülua angutsü. Aser iba ya, bendang lima, Antiok nung, mezüngbuba bendanger rongnung arogo tenzükba, AD 43 shi nung, ibai tenzük ta shia lir. Anungji parnoki Christian dang, Christianus ta aja. Aser iba tangatetbaji kodang reprangtetir, Christian ta asüba ya tetezü kechi? Adianu iba ya jembitsü, asenoki ya kechiba jembir ta bilemtsü akok. Saka tanü Christian sür nung, Christian ama melitetba pur jenti angu nung, adianutem asenoki Christian ta asüba ya jangja jangja, Christian taküm ya metettsüla, aser ibaji bushitsüla. Anungji iba tangatetba nung tetezüji reprangabang, Christian ta asüba, Christianus ta asüba, ibaji Greek nunger oshi nung Khrista dang, Christ dang, Christos ta ajaba. Anungji aji anointed, mezüja shimtetba Messiah indang. Aser ano Latin o nung Ainos ta asüba, Ianos ta asüba, Christianos ta asüba, Ianos tetezü Latin o nung alar, jenjang yaluba alar akümba. Anungji Christianos ta asüba tetezüji Yisu Khrista lar, Christianji Khrista lar. Aser ang Khrista asoshi alar akümba. Christianji Khrista sülen anitakertem, Khrista nütsüng. Adianu, town nung ni ne dang asüngdangbaji, shitakba na Khrista sülen anidakba taküm asü masü? Adianu ne takümji Khrista sülen züngzünga jajaba taküm Christianji asü masü? Iba ya tebilemdangtsü ka lir. Khristan takümji, Khrista asoshi, taküm ajunga, timtem arema, oda, Tsüngrem sentsüwangshitsü asoshi, inyakba purtem lir. Anungji Laishiba nung, saka Khristan ka ama, nisung kati timtemra, pai aksüta teküma ta sümangtsüka. Saka iba tenüng nung, pai Tsüngrem sentsüwangshidakjang. Khristan jagi aksüta malitsü. Khristan jagi nematanga malitsü. Khristan ta süba jagi pa nematanga dang Tsüngrem sentsüwangshi asoshi alitsüla ta mezüng Peter 4:16 nung zülua lirsang. Tanü reprangra, Khristan akümtsü jangraba pur aika lir. Saka tangatetba tai nung Khristan akümba angutsü akok. Yamala taküm yagi, taküm nung Khristaji kibur mekümdaktsütetba angutsü. Khristanbo kümner, saka Khristaji kibur masüba asoshi tenüngdang pa Khristan ja kiner. Khristan sür nung, Khristan ama melitetba ajanga, arogo nung, kija taküm nung, tamakok jenti alur. Kenani kibok sem mapang, ojala ka achiru. Küm 80 tema tain, saka la health kanga junga, salema, mener pelatepa, otsü jembitsü tenzük. Aser lai, la tashi ta lidang, arogo tenzüka aruba, la yimdak, arogo nung ketdangsa aruba, aika shi, ni jangra atema angar külen, ni la dang, oja, joko na tatembang kati arur tai nakümer, na kotak ya otsü renema lir ma, ta ni la dang asüngdang. Idangji lai kü dang answer ji melangtsü. Saka lai ano arogo nung tenzükba tua ashir, ni ano tanü bena la dang, nai na kotak ya otsü renema lir ma, ta ni asüngdang. Saka ano lai, ni yamaji inyak, yamaji inyak, ta dang sa shi. Anungji, o, tsürabur ya, yimsü amangba tsürabur ka. Lai tekümtet indang memetet. La dang shingaia tekümtet indang mashi. Aser la tanü iba jenjang nung lir ta, la den Tsüngrem o jembia lemsaba mapang ka liasü. Adianu, tanü tamanger sür nung, Khristan sür nung, Khristan ama melitetba nüburtem jenti lir. Tanü Naga nunger timba kati, ni Khristan ka ta ashitsü akok. Ni Khristan ka ta ashitsü akok. Saka Khristan ta bilembaji, shimai metet ta shioktsüba ka sürabang, o koda tesasatsü. Kotak lenmang tesademba nungji jaja sürabang, o koda takoksa. Khristan sür nung, Yisu Khrista sülen, pa tsüngsü nung jajatsü, merendenba taküm ka. Pa tsüngsü nung, tasü tanudaktsü, maoba taküm ka. Süra, o, adianu, koda. Anungji adianu, na Khrista kar ma? Na shitakba Khristan asü masü? Ta ni maneni asüngdanger. Tai lenmang nung, Khristan ka ama jajabaji ya. Khristan kibong nung asoji, Khristan ta bilemba, taküm nung kodanga temulung meiba majangshi. Mesüra ano, Khristabo agizükdang, saka Khristan taküm alitsü mangazük. Shi Khristan kümaoba asenoki angutsü. Kangki ta shiao, temulung mep, kangki züngdang, temenen ajak toktsü. Saka kangki sülen nungi Khristan taküm tenzüktsü masü, meyiperang atsüngzükao. Khristan naji, saka chichiba Khristan masü. Adianu nai na Khristan na bilemer. Adianu tsür nai na Khristan na bilemer. Tanurtem, lanurtem, nenoki nenok ajak ya Khristan na bilemer. Saka na Khristan masü asütsü akok. Ya bilemdangtsü mapang ka lir. Adianu, Khristan takümji, na kangki ajanga kodaki aotsüba, tekümtet angutsüba, aser Tsüngrem lenmangji, kangki nung temenen tokzüka toktsür külen, tenüngsangba tapu jenti bener kodak tashi aotsüba ji Khristan takümji lir. Adianu na shitakba Khrista kar ma? Khristan akümba ya tetsü tebu, Khristan asüba agi masü. Ya senmang amangba, mesüra senmang amangtepa aruba yimya nung masü. O, adianu, Christian pu süner naji, saka Yisu sülenbo manidakner. Iba ya asenok asoshi tashidak tulu lir. Ne tsürabur, Tsüngrem tenzükba agi, na Khristan akümtsü makok. Mesüra, na arogo nung tenzükba agi, Khristan akümtsü makok. Tanü arogo nung Khrista maka ya tenzüker, tenzüklatem jenti atoktaki. O koda tesasatsü aser shisabulu tebilemtsü lir. Anungji, Khristan taküm nung, Khristan akümtsü atema, Yisu Khrista kü menen atema, kangkidong nung taküm agütsüba. Iba ajanga ni kümzüker ta, jangja jangja, Yisu Khristaji kü kibur, Yisu Khristaji kü kibur kümtetdakba ta agizüktetba. Anungji Yisu Khristaji kü kibur kümtetdakba ta ne intellectual jagi, yes ta agizüktetba. Ne emotion nung Khrista temeim ajangshiba. Nüktsü yima revival nung, Laishiba tsüngdang, Tsüngrem o kar shidang, youth camp nung, nüktsü yima Tsüngrem temeim bilemtetba, ne emotion nung ajangshibaji. Aji masü, iba dang nungji tongtibangtiba ka lir asübaji, ne mulung sentsü, will, koba Tsüngremi ne nem decision agitsü asoshi, iba mulung sentsü agütsü lir. Iba jagi Khristaji kü kibur ta jija agizüktetba, iba ajanga dang Khristan ka kümtet. Adianu, na Khrista agizükba mapangji, na emotional agi Khrista agizüker anena liasü. Na intellectual agi dang Khrista agizüker anena liasü. Adianu, taküm rangben agi nai Khristaji agizüktsüla. Nai takümji rangben agi Khristaji agizükra, o adianu na Khristan taküm lir. Anungji Khristan ka akümtsü asoshi mezüngbuba teinyaktsüji Khrista agizüktsüla, aser Khrista jija agizükba ajangshitsüla. Adianu Khristan ta saka taküm nung Khrista agizükba anogo memetetba pur aika tanü ajangshia arudagi. Anungji Khrista agizükba ya ayir ka, asangur ka, temeshi küyimba mesüka lir. Nai ne kinungtsü, kinungpo, taküm piyong meimtsü südi, hao. Nangzüker do. Arogo nung, Tsüngrem matsüngdang, arogo matsüngdang, nübur matsüngdang, nangzüker. Aji sür külen, liyonga aor. Mezüngbuba satiba anogoji temulung meyipa metem. Aser iba sülenji, takümji küm aika külemi lia aor, tatsü talang ajak, kinungtsü kinungpo na, jembitepa kibong abener. Adianu, asenok Khrista agizükbaji, yabaji ka lir. Anungji Khrista agizüker külen, ni Khristan taküm ka ya koma aotsü ta sarasadema tenzükdangba aliasü mali. Khrista agizükogo, kangki tongnung temenen nangzükogo, ojang ta bilemer asü. Ni ya koda aotsü ta na bilemdanga ne Christian life ji foundation yanglua alia mali. Adianu na kangki tongnung, ne temenen ajungaji toktsü külen, meyipa tesülen yaoba taküm ka süra, o koda tesasatsü. Na chichiba Khristan taküm ka akümtsüji Yisu Khristai yongya süta atar. Adianu, na chichiba Khrista agizükba Khristan ka asü masü. Ne mulung meyipaji chichiba ajangshia lir ma? Tanabuba nung, taküm nung, temelenshi nüngdaker. Kodang Khrista agizüker, taküm nung change, temelenshi ka alitsüla, adianu. Na ibaji majangshi liba, o adianu, na ano Christian tetezü mangatet lir. Ne taküm nung Christian ta senrabang, ne taküm nung Khrista agizükba mezüngbuba, tanabubaji temelenshi ka ne dak alitsüla. Kodang temulung chija meyiptir, taküm nung temelenshi adokdaktsür. Wate no tiazü masü. Nai kodanga na temulung meyipaji mamatsü. Temelenshiji ner kidang kinungertemi ajitettsüla. Temelenshiji ne kiyongertemi ne dak ajitettsüla. Na anogoshia kong mapa inyaker, kong alir, yangji nüburtemi, nisungtemi, o iba Christian tajung ka, temelenshi aliba taküm ka ta ajitettsüla. Ne taküm nung temelenshi lia mali. Revival ken nung temelenshi tulu, temelenshi tulu ta asenoki atener masü no. Ya odang masü. Shirnoki ajangshi, parnoki iba zülu. Iba Tsüngrem ken asenoki atener temelenshi tulu. Anungji ne taküm nung Khrista agizükba sülen temelenshi milirabang, adianu na Khrista agizükba nungji langka tai lir, langka tashidak lir. Na temelenshi alitsüla. Ya, yamaji ne sasa taküm nung tongtibangtiba temelenshiji meteta kümtsü adianu. Aji tanabuba Christian taküm. Anungji nisung kar Khrista dak lira, Tsüngrem o agi ashir, paji tasen poktepa tejenbaji süyogo, ajang tasenba arogo. Tanabuba Korinth 5:17 nung zülua lir to. Tejenbaji tokogo aji maka. Tasen pokteta temelenshiba takümji lir. Süra temelenshiji koda sür metettsü. Ne dak tanela tejang atangtsüla di. Adianu, tanela tejang temeim, tepela, tesünep, taremzük, kümli tajung, tejungnü, ajemaluba, temulung lemtetba, pei sasa azükba. Adianu, koda kar nung dang atashi mait aliasü, ne dang ibaji madokrasü, item tejangji adoktsüla, temelenshi, temelenshi ta asübaji yangji ajitettsü. Anungji Laishiba ya ashir, iba Galatia 5 nung ashiba tejangji ne dak metangtetrabang, adianu asenok temulung meyipa Christian taküm ka nung timtem ka lir. Naji timtemji kechisabang full paradise. Tashi oktsüba paradise nung jaja litsü akok. Lenmang tesatemba nung na onü tsünga Tsüngrem külemtsüdang Tsüngrem külemtsü. Yisu Khristaji agizüktsüdang agizüktsü. Sentepi onü dang aotsü, monü dang maotsü. Tazükba mali. Takümji yamaji aliasü. Na tashi oktsüba Christianji asü masü. Adianu, shitaba Khrista takümji asü masü ta study asütsübaji ni maneni ajungshir. Tasembuba nung, kodang asenokji Christian taküm ta südir, asenok taküm nung challenges, tayongzükba jenti lir. Aji aotsüla, aji inyaktsüla. Saka tongtibang ka lir asübaji, Yisui abenba kodachi abentsüla. Asübaji challenge tulutiba asenok taküm nung lir. Khrista agizüker külen, Yisu Khrista abenba kodachi pa sülen anidaka mebenrabang, adianu, ne takümji temulung meyipa nung timtem ka lir. Kai kü sülen arunera, pai pei sasa azükang ta shir nung, aser pei kangki apur kü sülen anitakang. Tsüngrem o ya shirko, pei kangki akur azüka kangkiji bener Yisu Khrista den jajatsü. Aser ibaji, ni yamaji inyaktetjasang Yisu Khrista temeim agi meimchir asoshi pa taküm agütsüba yamaji nia Khristan takümji lentetjasang ta, tazüokba nung, iba tangatetba nung aoba taküm. Anungji, tazüokbaji Khristani, Khristai abenba khuret. Ibaji abentsü, ibaji asenok dang ashir. Khristaji Khristan takümji alar ka, Khrista nung alar ka. Anungji pei taküm jenjang menangzükba, deny asüba, pei taküm tama masü, Khrista tama südaktsüba. Yamaji inyaktsü atema rose asenok asoshi teinyaktsü kar agüja lir. Yabo ajaki inyaktsü. Khristan ta asübang, Khristan ka ta asübang, teinyaktsü lia shibaji. Number 1, sarasademba taküm. O, nibo sarasadem mashiji, kenbo sarasadem takatsü no, ta asa kü dang ashikoja. Khristan naji, saka Tsüngrem den jembitsüba only way ka lir, sarasadem. Asen Tsüngrem den sendaktettsüba sarasadem. Aser ibaji mashia ta asür. Adianu, bilemdang ajo, aji Khristan na. Sarasadem mashibaji Khristan na. Tanü sarasadem nung lakteter tezü danga aliba, aser sarasadem mashiba aika kümogo. Tanü nung laishiba, pushiba taküm. Adianu, alishi taküm jungba ama, tanela nung iba laishiba ya mezüngra, asenok kodanga Khristan ka makümtet. Iba laishiba nung, ne shisa pulu khuret, ne tebilemtsü, ne temoatsü, ajak ya inyakba lir. O, adianutem, na ya manger mamanger. Laishiba pushir anepdang, sarasademer, temoatsü ka ngur, odang angjo, anogo tenzükdang angjo. Asenoki kenken, adianu kar aoksa dang, lenmang nung, tejak tesangwa nung, ken tena palashia ajurutsü akok. O adianu Tsüngrem tanelai anepdang devotion agir külen, iba tanela temoatsü nung, anogoji yima aor ama, jajaba, asenoki angur. Adianu, na ya ajangshang majangshi. Tasembuba, role-ji, ozüngji, aji kechi asübang, tazüokba taküm. Khristan taküm nung, tazüokba taküm ya practical lir. Sepai ka mesük, army ka mesük, ta Paul-i shia lir. Kechiyong pa takümji, risk jenti lir, hardship jenti lir. Discipline nüngdaker. Chiyongtsü tashi nung, discipline. Mapang amshiba, ajunga nung discipline. Jembishinaba, akümtsübuba, tenzükba inyakba ajunga nung discipline. Raratsü asoshi discipline. Adianu, Paul-i asenok, tanela rara nung aja masü no. Anungji, nangri ochiji taküm nung sübuang ta Paul-i ashado. Tuku nung semoktsü merang tamang jung temeshiba, ibaji semokang, takümji semang ta shado. Tsüngsem osang tajungji semang ta shado. Aser tamang jungji nai amang ta shado. Aser tekümtet akaba takümji kurangji semang. Aser nok Tsüngrem o bushiba aji bener nokdakang rerang ta mashi masü no. Anungji asenokji iba takümji renema aliba, tazüokba, jembishina mazük. Khristan, Khristabo Khristan, arogo nungbo küm aika tenzük, saka complain-bo pa sa timba, ta asüba adianutem, tanü asenoki ajangshia arudagi. Adianutem, Khristan masü kodi. Nai Khristan ana bilemer. Saka na Khristan masü ko. Laishiba ya shira koji. Kechiba, laishiba nung, jangja, jangja dang. Shirnok, takümtet angur. Parnok, arogo nung member tajung akümer. Aser parnok, temeshibur, Khristantem lir. Laishiba nung Khristan ta ajabaji na asü masü. Adianu. Aser ano, maneni Khristan taküm nung, pezübubaji, arogo. Kong ana asem kü tenüng nung lir, yangji ni lir ta Yisu Khristai asenok dang sangoktsübaji koda. Ai, kü mulung nung Khrista lir ji temulung dang agizüka arbang kecha masü koda. Oda senti pei mao yonga. Na, Hindu nunger ama, pei kidang dang Tsüngrem külemnüba. Oi, tamangertem. Arogo ya, asenok Christiantem asoshi agütsüba lir. Arogoji na mulungjang masü. I am the church ta jembiba angashidaki. Na mulungjangji arogo masü. Saka arogoji jateba purtem, sentener külen ajungshitepa, arütsütepa, sayutsü metsütepa, meimtepa aliba dangji arogo pur ta ajar. Adianu, sentep ki tazüng, sentep moner jenti kümogo, shitakba Christian na aji. Shitakba Christian na aji. Khrista akaba purtemi, Christiantemi, arogo munungrar, tenla kidangi arur, aser parnoki arogo nung shilem agir. Aser parnoki angati tenla agütsür. Aser parnoki taküm rangben agi arogo nung tamangertem anir. Aji Christian jakla. Christian takümji aji. Ano jano, tatemsa pungububaji kechi sabang. Kuli süba. Adianu Christian ka taküm nung kuli süba milirama, pa takümji Christian taküm nung tashi maitir. Ne takümji kuli. Ne taküm inyaksangshi ajungaji kuli. Nai jembiba ajungaji kuli Khrista asoshi. Nai sarasademba. Nai sayutsüngiba. Aser nai mapa tajung inyakba ajungaji Khrista asoshi kuli. Adianu nai inyaka sa minyaka. Anungji tatem nung, ni o ka ne dang shiner. Adianu na koba jenjang nung liri liaka, iba tia nung shiranga mejanga litsü akok itendang. Mesüra bang na ne kija mobile phone ji amer na repranga litsü akok. Mesüra na kidang kilong nung külemi kinungertem den Tsüngrem o anga litsü akok. O, adianu na koba tia nung liri liaka, Yisu Khristai ajar, na Christian chichiba Christian kümdaktsüner. Anungji Khrista agizükba taküm, taküm nung temelenshi adokba taküm, taküm nung challenges, challenge agizüktepa Khrista sülen anidaktsü, nütsüng akümtsü, mulungtepa taküm, arogo nung shilem agiba taküm, aser kuli süba takümji Christian lir. Adianu, tanü nung, ne tsüngdang, ibaji osang ka agütsür. Nai na aliba nung, ne temulungjang nung sarasadema. O Kibuba, ni Christian sür nung, Christian ka ama meliteta ni ta, nai bilema lir. Iba ya mapang tajung lir. Na asoshi ni sarasademtsütsü. Nai Tsüngrem nem bendanga agüjang. Aser iba mapang na asoshi temoatsüba ka asütsü. Ni na asoshi sarasademtsüdi. Kibuba Yisu, alima nung tashiyoktsüba temeneni, arogo nung aita, tamangertem jenti rakzüka benaoba mapang ka lir. O Kibuba, na metetba shisa tongtibangba, ne den jajatsüba shisa tongtibangtiba, anungji tangatetba Christian, Khrista akaba Christian, o, ne sülen anidaktsü tenebu jakar, saka saoba na memetetba nüburtem jenti nguogo. Anungji kar tanga, o, tanela nung tashi maitba, atsüngzüka aoba, aser temulung meyipa majangshiba, tenüngbo Christian sür nung liabang, nai parnok ajak nem iba aonung na bushitsü, ne dangi arutsü, nai jembiang nita, iba temoatsü osang, na nungi leniba kina osang agütsür temata Kibuba, nai mulungba masü. Amen.